O le a tātou whasoa i le angalilei. Po o le fina ngalo le atua e ala i se launga i le suafa o le tamā le alo ma le angang pa ia. O le autu lea e au maia mo i tātou le nei fo i tae au. E whapealo na whaita wina. Ia le whaalua fesasi le ofoina o le taulanga. Au nofo ma o mawhau na o manatua lea o upu o lea tunuu e whapea. O le papatu i le si ufanua o tu mua na te wha tali ave mua o le la oso. A lilifa i le i tu sifo i le si ufanua o puleono i sa la whai. O le mani maule i ai o le papa solo. A tūlo lo'u le matila ma le ofe loa. O na sili ofe lea o tautai. O le ngata i fale e fati mou au o le alo. O na toa file mu lea o le tua o loa. O ngangana ia wha Samoa e wha matala ai le fe au momoli o le nei fo i tae au. E whai mai le au tū ia le wha alua fe sasi le o foina o le taulanga. A lae tala noa mai ma reko i le tā pendanga Iesu ke riso o lana sa ili ngā malo. Ina ia maua malo. Whai mai le tala ma reko i le aso lea. O le aso o lai inga ngana e leo se aso sa whafua veta. A o le aso sa lupe e le atua e o ailo nā tali i pupua ngā. O la e tala noa mai le tusi whaitau po wha mau ngā mareko. I le tā pena atu o Iesu ke riso e le ngata i ke tsamane o ka pata e o lava i kulkota i lona maliu i le sa tauro ma lona toi soifua manu malo mai. Ona o lana sa ili ngā malo. O lana sa ili ngā malo, o le whaia lea o le fina ngalo o lona tamā, na awina mai ai o ia. E whai mai le tala e pe o na tātou sila fia mai loa, na awina mai e le atua ina ia aua na i whano so tātou. Whai mai le tala, o laevalo ia i saia le aso lea. Ai si leo le aso lea mata mai le pō. Nā futoto ai le ni i ke tsamane. O lo iai se ngangana e whapea. Na la ngia ai ke tsamane. Se ina i ka pata i le nofoa o whamasino. Ma sasa ai, ma toe toto ai le tino. O lo ngana ina e le au whaitau tuspa ia. Na la ngia ai ka pata. E ina tau i kolokota na whapea le ngangana. Ua la ngia kolkota ai sea na so ailo na itu le tau. Ma lingi ai o na toto e ala i o na vae satu ia maona lima satu tu i whau. O i nā laeta oto ai le tala i saia. Whai mai le tala i saia ua inosia matu lafo ina o ia e tangata. A o le tangata lea o le tangata whano noa. Whai mai e masani o ia mariti ngā. Wa aloese mata ia te ia, wa inosia, ma ua le manatu iai se tasi. E whapenale ta oto mai o le taulanga, sa ta pena ina Iesu i lona ola, o le ta penanga atoa, o lona winga a whapeu whai mai le autu, ia le whalua fesasi, aua nei masalo salo, le osi ina o lau taulanga. E whapeo no ie au mai e Iesu ke riso lona soifua atoa tuina mai e lawea ina ai no tatou wola anga sala. Whai mai le whamtalanga o le upu taulanga o lo taulanga ina e le atua o lo taulanga ina e le atua. Le mamafa o le anga sala ua tanu mia ai le ola o le tangata. Whai mai leo le
whaamtalanga le iei. Na ia whetalai mai. O loo matuati ngā lava lo loto. O lona winga o lea whaamtalanga, o le saili ngā mā loa Iesu Keriso, e le ti ngā o na whaingatā, ti ngā o na puapua ngā, ti ngā o na matuitui, ai whai mai a, le i whaalua whesasi a. Mai lana tāla, po lana whetalainga. Lau tamai. Vai sen le ipu ia tea. O le ipu lea lai whamatala e le tuspa ia, ma nisi o le au whai tau tuspa ia, o le toa saha o le lii, lai tala noa ai o ane e le whaalinga. Ai whai mai le whamtalanga a Isaia, ua tātou manatu, ua whasia o ia e le atua. Ai o le taunu unga, o lana sa ili ngā malo. Ina ia maua malo. O lona whina ngalo alofa e mo moli atu le ola. O le taulanga la. Na whaia Iesu Keriso. Se moli atu le ola mo oe mau ua tanu mia i le angasala. O le fesili e masani ai. Whea nā tanu mia ai oe. O le angasala na e tanu mia ai i tātou. Awane whai mai se tasi e le angasala. Le anga o tala le apostolo Paulo le kalesia i Roma. O wā angasala tangata umalava. Ma ua le o i le vi inga mai le tua. Kalesia. O lau sila le nā i tauranga sa whaia Iesu. O lo tau whaatusa i ai le soifuanga lue o le tangata. Peitai o le soifua au auna o le lii o lona ola atoa. Po o lona soifua atoa na ia foai ina ia avatu le ola ma langa ina lo tatou toi lalo. Pai mai le, tala le sa tatou whaitau ina li whenga inga fōu. Ta talo ma matala. Le au penga sa whao ngā e lo tatou whaola. O lona winga o lea whamtalanga. O a whaingatā, o a whao sosonga, o lo whatali mai mo i tātou. Awana i ngalo tātou, te tuli vai i le atua. Whai mai ua whai titi atu o ia i luma, o na whapa u lea. O ata o le ti ngā. O ata o le mawhatia. A ia maua malo. O lona winga o lea whamtalanga, o lai sila Iesu i le manu malo. Pe au nau whai atu le amatanga. E mawaike tsa mane o na taitai leo Iesu i ka pata. A uma ka pata o na avele korokota. Vai maila na malelenga o maea. Ua taunu. O le aso lea ma le taimi, o lea pe o nau whai atu, o le aso sa lupe, le aso na lo lou mai ai e le atua lo na langi, se ia fisi lo na atali, ai se tu ina atu la palapa o malo, ina ua tau, ma manuia le tau sinionga. Mai le tala lea tātou te masani ei, tala ia le ationia. Ua mahea le aso nei moa. O na fusi leo la palapa o malo ai mumoli fonga. Le taulanga whawhitai. Le taulanga lea na mumoli e Iesu Keriso e whai mai ai le upu mumoli la au i fonga. O lona winga lea whamtalanga, whawhitai le tua. Ua tini malo, ua au leto i lalo i whaososonga le te Apollo, a wai le mana o satani o te oti. Tasil nā mea i e manatua. E le mana o satani e maliu Iesu. Aisea, e le mana o ina ia e ola. E mana o ina ia whano whatasi i tātou maia. Mai leo le tala. Iesu, whawhetai rea tua i lau alofa mai. Whawhetai sa e tautai fo lau i lau ola,
sa e whamalosi ia te au. A e whaitau e le tala atoa, nai ta oto i nā le isi, fe au mo le au kerusiano, ai maise o le ka le sia, ina ia maua le fesoasoani o le tasi i le tasi. Whainga ia o le tatalo o le whai au po le tatalo o le tasi, ala e moe le isi. Whai mau le whamalo si au, e au mai e alo lofa i le atua, na fua ai o na tini tau nuu, le tau sinionga lo tātou whaola. Mai leo le tala le sa tātou whaitau ina i whenga intuai. Tala masani ai tātou. Le tala tātou te whamatala ina e ofo se mea tā ua o i lo wola mo le tua. A wā o le tala e whai mai a whai e le i whasi o tia le awhine o ie whata o se taulanga mū. Ai sa foai lo na ola e au auna i le tua. O mori maui a lai fete nai. Ai o le fe au lai ta otua i. Ia e mana tua. Lou wala wina. Ia fuanga leo Iesu Keriso na sau malona mauti noa e whaatau nuu le fina ngalo o lonta maa ia la vea i le tangata ngasala. Ia whata. Alu eva ai. Alu se e au tilo i whanau ngā amoni. Whai maile whamtalanga le sa tato whaitawina. E tā milo atu i e whata. Ai vai atu e lua se fulu no. Ona iai leo lona manatu whapea. E tupu ele whare lave i atia. E whawheo no au tau ma le lua se fulu o nu. Au le fina ngalo le atua, e tuina atu ia te ia, e whai o ia matoa. Te lore mea sirion whaingta. O le wala au o le atua o le toa. Ai te pala ai. Whai mai e taa milo atu i e whata e vai atu. O la ola se whanaunga a moni. Te ia ua whai mailan tala. Le atua. A e au mai whanaunga le ia te au. Lo o watu leo le tauranga ia te oe. I se tata po se na te mutu moa i whafta ia te au. Pe au fo. Ai leo le whina ngalo le nao le atua. O le whina ngalo le atua. Ia e usitai lana whaatonunga. E le whina ngalo le atua e whaini au tautonga se fia. Ai o le whina ngalo le atua. Ina ia e alu e wha o matia. Wha longo i le leo. E whata. Wha o matia sa amoni. E vai atu e whata e matautia. Ona whai mai lolo lantala. Le atua. A e fuai mai. O lona winga o lea whamtalanga. Le taulanga wa e tau le atua. Pe a whai e whamanuia mai ia te oe. O le fesili. E whape whea pe a le whamanuia le atua ia te oe. E whape whea pe a le whamanuia le atua ia te oe. E o na o whaia se taulanga. O fesili nā tātou te fesili ia ai lo tātou wola. Ai ole aunga o le whamoe moe. Se ase mea ua sili o le tā ua i lo tātou wola. Ave mo le atua. Whaai mo le atua e pe o na whaia Iesu Keriso i lona soifua atoa na ia tuina atu lona ola e ala i le tautau le tunga mau i le sa tauro i le aso lea. E mai a mata i le whaoso songa po le whaalata ina i ke tsamane e o le whaamsilonga ai whaiu le aso lea i le maliu i korokota. Tuina leo lona tino le tunga mau. Ai tangtanga i manu malo. Ai tangtanga i malo. Lana tau sinionga sa ili malo, ia maua malo, ia afisi malo. Leo o tatou iai. Leo o tatou sapi ai le soifuanga nei, e ala i lona anga le lei. Lona alofa whaola, wa ia au maia ia te tatou le ola e whaavau, pe a whai tatou te whaatua tua ia Iesu Keriso
le li ma le faola o taulanga. Ono Yesu. Amen.